Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di channel ini. Kali ini saya akan membagikan tips atau cara bagaimana menghilangkan batuk pada anak yang disebabkan oleh flu atau demam atau penyebab batuk lainnya. Tapi sebelum saya lanjut, tidak ada salahnya kalau teman-teman subscribe channel ini, like, comment, and share untuk perkembangan channel ini. Baik, tanpa perlu berlama-lama lagi, kita langsung saja bagaimana cara menghilangkan batuk pada anak dengan pijat refleksi. Ada salah satu titik yang kemudian bisa menyembuhkan batuk pada anak atau meredakan batuk pada anak, apalagi biasanya pada malam hari ketika anak sedang sakit itu biasanya rewel. Teman-teman boleh coba ya, bagi yang sudah berkeluarga yang punya anak kecil, itu bisa melakukan atau mencoba cara ini. Minyak yang digunakan seperti biasa, selain menggunakan minyak kayu putih juga bisa menggunakan minyak zaitun, tapi biasanya saya menggunakan minyak zaitun karena selain berkhasiat juga wangi ya, dan ini biasanya disenangi oleh anak-anak. Langsung saja, titik yang perlu kita pijat itu adalah pada titik sebelah kiri dan kanan pada titik ini. Ini biasanya antara tulang punggung ya, yang ini biasa yang dipijat. Kalau batuknya agak lumayan parah, biasanya di sini agak uratnya itu agak bergelombang. Jadi lakukan pemijatan ini 5 sampai 10 sampai 15 menit lah kurang lebih untuk menghilangkan batuknya. Upayakan lakukan pemijatan ini secara berulang. Jadi bisa lakukan pada pagi hari, lakukan pada siang hari, dan lakukan pada malam hari. Bagi yang beragama Islam, lakukan pemijitan sambil bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW. Insya Allah dengan teknik seperti ini batuk anak akan reda. Jadi ini berdasarkan pengalaman pribadi ya. Biasanya dengan pemijatan-pemijatan seperti ini, khususnya di daerah sini ya, seperti yang terlihat pada gambar teman-teman di video ini ya. Jika batuknya itu cukup parah, lakukan secara berulang 3 kali 1 hari, pagi, siang, dan malam. Tapi kalau batuknya tergolong ringan-ringan saja, cukup pada malam hari sebelum tidur. Saya yakin anak-anak dari teman-teman sekalian itu bisa pulas tidurnya. Demikian, semoga tayangan ini bisa bermanfaat, dan semoga yang hari ini mungkin mengalami sakit bisa segera sembuh atas pertolongan Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa. Demikian akhir kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.